Dziś do Ciebie ślę życzenia, dziś w Dniu Kobiet, Twego święta, życzę Ci, żebyś już co dzień była ślicznie uśmiechnięta. Niechaj uśmiech wciąż rozjaśnia Twoje jakżeś piękne lica, niech raduje się świat cały oraz cała okolica. Niechaj serce na Twój widok w takt miłości się porusza, jesteś perłą na tej ziemi, jesteś piękna niczym róża. Drugi wierszyk. Dla innej kobiety napisany, a może tej samej, nie pamiętam. Dziś w Dniu Kobiet, święta Twego, to wszystkiego najlepszego. Z głębi serca Tobie życzę i co jeszcze wnet wyliczę. Byś swe troski porzuciła, stale uśmiechnięta była. Byś się niczym nie zrażała, radę w życiu se dawała. Mądra była niczym sowa, by Cię nie bolała głowa. Papierosów nie paliła, by twa cera jędrna była, byś wódkę piła, niech Bóg uchowa. No, chyba, że pijesz na zdrowie chłopa. No. I jeszcze jeden wierszyk, może to był takie preludium do tego wiersza najważniejszego. Napisałem go dokładnie 2 dni temu i 9 lat. Jeszcze z kierownikiem zakładu chodziliśmy, pracownicą wręczaliśmy prezenty, takie różne na Dzień Kobiet i już mniej więcej nie poproszono, żebym pisał coś, cokolwiek, ale wiersz sami ocencie. Jest to instrukcja dla chłopów na 8 marca. No, niestety, jak co roku przyszło do nas Święto Kobiet, tak więc dzisiaj, choćbym chciał, wcale nie odpocznę sobie. Trzeba wstać, śniadanko zrobić i żonie podać do łóżka. Leż, kochanie, jedz, odpocznij. Dzisiaj ja tu jestem służka. Dziś ja sprawdzę dziecku zeszyt, posprzątam, śmieci wyrzucę. I naczynka dziś pomyję, powycieram wszędzie kurze. Ja dzisiaj ciebie wyręczę z domowych porządków wielu, a ty weź do ręki pilot i wygodnie siądź w fotelu. Poprzyciskaj se guziczki, pooglądaj te seriale, których nigdy przedtem dotąd nie mogłaś oglądać wcale. Chcesz, to zrobię ci kawusię, albo drinka jeszcze lepiej, a ty sobie odpoczywaj, patrz, jak bardzo kocham ciebie. A wieczorem to przy świecach kolację zaaranżuję. Pewnie lubisz taki klimat, tak me skromne serce czuję. Potem łóżko, bara-bara, zaśniemy kamiennym snem. Tak się skończy najpiękniejszy w Twoim życiu słodki dzień. A nad ranem Cię przebudzi przenikliwy dźwięk budzika i jak zamachnięciem różdżki słodki sen z Twych powiek znika. I znów wszystko po staremu, tylko praca, praca, praca. Jak w kieracie przeokropnym wszystko znów do normy wraca. Ale nie martw się, ma droga, i mniej minę uśmiechniętą, bowiem za rok będziesz miała znowuż swoje piękne święto. Dziękuję.